De sinne dy wie der hjoed flink by, mar it waaide ek in heale sis mar hast hele stoarm. Op Skylge krêft 8 oant 9, hjir by my yn Harns in hurde oant betiden stoarmige wyn. Mar de blêden komme hieltyd mear en mear út en dat jildt ek foar dat beamke by my, hoewol it natuerlik flink waaide, dus je kinne dat wat minder goed sjen. En dan de kommende dagen. Ja, de temperatueren sakje, mar yn it wykein hawwe we wol in protte sinne hear. Ik set it op in rychje. Jûn en fannacht wat mear bewolking, miskien wol in buike of wat lichte rein. En de temperatueren fannacht ientoanich om en by de 6 graden hinne. Earst noch in krêftige oant hurde wyn en dy komt dan út it súdwesten wei. Ja, en dy wyn dy sil letter fannacht miskien al in bytsje ôfnimme yn it kustgebiet. En fierderop, yn op it fêstelân, in matige wyn. En dan op nei moarn. Moarn wurdt in dei mei bewolking. In protte bewolking, even wat rein, wat buikes, buien. En dan yn de rin fan de middei noch even de sinne dertroch, foaral yn it kust- en Waadgebiet. De temperatueren moarn, ik tink dat we útkomme sa tusken de 10 en de 11 of 12 graden. En dêrmei is it kâld foar de tiid fan it jier. De wyn is minder sterk, matich oant frij krêftich, letter op de dei fierder ôfnimmend. En dy siket hieltyd mear it noardwesten en letter sels it noarden op. Op nei de nacht. In pear graden boppe nul, ien, twa graden, opklearrings, rêstich waar, kâns op froast oan de grûn. En dan it wykein. Sneon en snein, prachtich waar. Folop, nou folop sinne, flink wat sinne. De temperatueren koenen better. Dy lizze sa om en by de 12 graden hinne. 11, 12 graden, op sneon miskien 10 à 11 graden. En dan is it kâld foar de tiid fan it jier. Yn de nacht fan sneon op snein in temperatuer om en by de 0 graden hinne. Sis mar flinke grûnfroast. En snein op moandei leit de temperatuer mear boppe nul. En op moandei wurdt it sa'n 12 graden mei de sinne derby, mar ek mear bewolking. Yn de jûntiid, yn de nacht wierskynlik buien. Mar we moatte moarn mar wer even yn it waar sjen.